Сәлем алейкум, құрметті серіктер. Бұйой ТВ студияда Украина хабарлары. Бүгін декабрьдің 14-ті жұмақшымы күні. Украинада Чернобыль АЭС қазасының қыбетлеріні йоқ әтуф тедбірінде іштірак әткенлерінің хатырысына шереф күні қайдетілі. Бұ тарих фәлекеттен 20 йыл кечкен сонра хатыра күндері тақвимінде пейда алды. Верания тілген энергоблоку зерінде лехетнің құрудылығы сонуна еткеніне айттыр. Дортыншы реактор 1986 сенесі апрельнің 26-сында патлады. Еді ай девамында янғын сондырушылар, арбилер, едекчі ве құрудылар радиация яйылмасыны тоқтатмақ үшін чалышты. Украина президенті Петро Порошенко, үкімет азалары ве юқары рады векелері әләк олғанларының хатырасыны анмақ, Чернобыль арбейлері бедесіне ве Чернобыль қараманлары мемориал құрғанына чечек қоймаға келді. Саммитның іші башланмасындан әвел Брюксельде Европа бірлігінің коч сиясетіне қаршы митинг кечірілді. Онда қарарнен 2,5 бин инсан топланды. Чоқысы термо-йорғанларға сарылған әді. Оларға Ақдеңізде құртарылған қачақларына саралар. Акция іштіракчілері Европа бірлігінің мемлекетлеріні қачақлар үшін сынырларына ачмаға чағырған әді. Европа бірлігі қачақларыны дженюпте сынырдашылары олған мемлекетлерінің топрақларында тұтмаға тұрыша, үлк әвелі Түркияде Брюксель сынырне заретінің артырылмасы үшін Анкараға пара төлей. Акция іштіракчысы деген әкебі бұ вазиет бұхыраны зияде кергенләштіре. Бұ нефес хорджа бір янашуф. Бұ қарарлар вақтынже чалыша. Денлер ке қачақларына кечіндіріп оламайлер. Онын үшін сынарларына қапата екенлер. Ама тарих инсанларының әр заман сияхат әткеніні ве еріні дініштіргеніні көстіре. Бұна ақлары бар. Тевкифтен реанимацияға. Қырымдатар милли әрекетінің фуалі Бекерді Герменджи сезодан реанимацияға кечірілді. Иләч юқысында олған 50 яшында Бекерді Герменджінің ағджигері суней аваландырыла. Бұны UATV телеканалына адвокат Эдем Семедляев білдірді. Сизохадимлернің әрекетлеріне инсанны бұ вазиетке кедірген сезонның табиет санитар қысымына бұрсыра шикает ве шифат яздық. Бұның летінуын тағығатчыға адамның сағылығы бірден бітірлешкен сәбібінден сынырлав тәдбірінің деніштірілмесі аққында мұраджат әризасыны яздым. Америка Қошма Штатларының Дәвлет департаменті Русияны Украинаның тынч районларында қаршы топ ве ракет атышларыны тоқтатмаға ве атеш тоқтатуф режиміне реает әтмеге чағыра. Департаментның спикері Хезер Нойер деген әкебі Қошма Штатлар зұлым кергенлемешімесінден ве Украинаның шарқи қысмында гуманитар вазиетнің бетірлешмесінден қасевет әті. Нойердің айтқаны кебі Русиядан идаре етілген ордулар Донецк Сузгуч станциясы янында кеме взымлеріні әджеле суретті терк әтмек керек. Сүзгүш станциясы Русия қоветлерінің запт әткен кокс химиеви заводы кебе тәлуке алтындадыр. Шыркетлер тахминен 345 бин инсаны темы су, электрик ве меркезі қыздыру фәлеті мінлей. Кышның ен қызғын вақтында бірнің су ве меркезі қыздыруының берілмесіне кедер әткені ақылға сығмай. Русия санкцияларға реает әтмеден Қырымға кетірген газ бұрымғаларыны Сименс шеркетіне қайтармай жақ. Мұнасип қарарны Москва әкемлік мәхкеме салды. Өз давасында Алман концернің векелері деген әкебі Ростех шеркетінде донатувның сатын алынмасы вақтында бұрымғаларының Краснодары диярына кетірілежегі вады әтілгеніді. Нәтижеде есе ижғаль әтілген ярымадаға кетірілді. Бұл еліктен ижғальжа кемиет электрикнің теслиматыны темин етеджек ола. Бұ кефе лиманында июль айында чықарылған видеодыр. Оны Ройтерс агентлігі чықарған еді. Видеода журналистлерінің занынже Сименс бұрымғалары көстерілген. Либияның ялы қаравуллары Ақдеңізде 114 қанунсыз көчуджі құртарды. Көчуджілер деңізні қайықта ялдап кечіжек әді. Бұ видеода көчуджілер Триполи лиманында бұлына. Олар анда құртары жәмелияттан сон кетірілді. Біраздан қанунсыз көчуджілер қачақлар меркезіне яланылды. Қайығымыз аз қалды, авдырала жақыды.
Ашсуф эдеклеримыз бітті. Вертолетун бізні тапқан сәсінде сақ алды. О бізні құртарған елі қаравырларына хабер өтті. Скайап яны Украин учақты шейджесі ішке келеджек сене апрель айында чартер рейслерінден башлайжақ. Ташувлар Киев, Харьков, Львив ве Одессадан 16 юнелеш бойынша бутун маруф курортларға кечіріледжек. Экебен 18 сене сыма ес айындан ісе дайми ішве халқара рейслері ачыладжақ. Учуш феті лоукост модели бойынша юксіз ве кошма хызметлерсіз белгеленеджек. Киев-Одесса билетінің феті бір тарафқа тахминен 18 доллар турачақ. Келеджек сене ічінде шыркет 650 бен елджіні нәкіл әтеджек ола. Мы будем выполнять все... Учишларын кен ағыны ве программаларыны тешкелеттық. Бұлар, халқара ве Украина бойынжа ич рейслердір. Бұ программалар семейджешлеріміз үчін сынырларыны ачар ве Украина шерлеріні озера бірліштырыр. Эркес үчін әлверішілі олачақ. Бюджет учақ шеркетіні мейданға кетірмек тіріштық. Рынок дуже динамичный. Девлетке яны ишьерлеры лязым. Ве біз Украинада тешкіл олынған ве чершыны инкешаф етерген шеркетлеріне қол тұтмаға азырмыз. Чүнки бұ әршей Украинада бюджетіні қошылачақ келердір. Урметлі серджелер, буды қығаға бұсынки хабарымыз еді. Дадачы хабарларны сізлер Украинформ сайтында оқуй білесіңіз. UATV-лі олыңыз, сағлықнен қалыңыз, көрешкенде.